Jora hamya o ang kisa, nwng kisa chuba khe kwrwi sijakya, bigra sijakya. Khoroksa tei khoroksano dumsangmani, yak tisawi dumsangmani, bamsangmani, abo borok wngwi borokni samung khlaiteno khlaima se khlaio. Thok phuljago, thok phulyawi, lukhulaiwi nangwi tongnaino chubakha YTF ni sikla tei TTAADC hapang. Pal hwnkhe phan, abo haino palni phan phunugwi rwkha YTF ni siklarok. Khumulwng amchaini Khatung kamio tongnai chakra chakrajwk bwta bahanok bisi kolok romwino chukhru bakhru nogo tongwi ma tongjakmani. Bwta bahanok no kiching michugo tongwi ma tongjao. Abono nugwi Khumulwng Town Committee ni sikla adongrok nok khungsa tangwi rwlaikha rang khanglaiwi tei TTAADC hapangni bwkhaktwibo kisa chubajakha. YTF siklarokni obo hai yak dalak samungni bisingtwi nok khungsa khom khom mankha chakra chakrajwk. Belai kheno kharokma singsa tangwi manjaliya, aji manjaliya. Chakrajwkni khoroksa susuk bwrwi bwsa tongjakmabo bini nogo hamjak thangwi paikha. Tabuk kebo kaham khlai naikolwi kwrwi o khoroknwino kharokma singsa wngwi tongjakha. Abo hai kharokma singsa nugwi nangwi tongmano nugwi YTF ni saktharmung bai tabuk nok khungsa khom khom khorok bundrok wngkha. Tini a nok tangmano phiyogwi rikha Deputy CEM Animesh Debbarma, amchaini MDC Ganesh Debbarma khobwi YTF ni siklarok. YTF ni siklarokni obo hai samung kahamno nugwi hambai tei kha bachangmung rwkha Deputy CEM Animesh Debbarma. Bo sakha, talo kisa khlaiwi TTAADC hapangni bwkhaktwi chubajaknai. Aro chini khoroksa chakra citizen Mongol Singh Debbarmani kwtal nokno phiyogwi riphaikha hai se. Khumulwng Town Committee, YTF ni chini adongrok belai samung borok kaham khlaikha, ang mokol bai nukha, ang, I am proud of them. Omo chini just kaisa chengsamung samung. Chwng ADC haphangni kisisa rang tei borok collection ni bisingtwi khlai tini kaisa nok khom khom nok no hinmano hai se cemented pillar rok rwkha, good tin sheet, bisingo nugwi kha blanket rwkha borok, thujaknai duita cot rwkha, ebong thinango mo bura bwrwichwk borok bahanojwk bai bwta. Borok kaham kai chai tongmannani bagwi tal brum brum kaisa small ekta amount chini ADC theke borokno chwng chubanai hai. Tei oro chwngno mo opportunity riman bagwi chini YTF ni leaders rokno chwng hambai ma yapharo. Oro chwng bai manjak phaijak local MDC mwchang Ganesh Debbarma bo tongo, ebong chini zonal ni vice chairman bobo tongo, ebong teibo chini adongrok YTF ni, including everyone, chini Peter Dayung Debbarma bo tongo. Ang bumung khuliya, kwbangma chini jotto je samung tangnai rokno chwng paiphlaiya hambai rio, ebong ADC haphang chini warriors rok bai chwng tongnai, jekhane chwng chubai mano chwng obossoi chubanai hai. Bui hamya khaio hwnwi chwng hamya khlaina naroya, chwng kaham samung tangnani bagwi nongkhorkha chwng khlainai hai. Thank you. Hambai, puilani chini electronic press media rokno. Tai tini oro phai manjakha, chini ADC haphangni chini honorable chini deputy CEM, borok mano minister bono belai khe hambai. Tini chwng oro Katungni je area, o jaga o khoroksa chwng nukha, bwta bahanok belai khe boyes rajak. Sal kolokma romwi bongni deprive nok kwrwi, oboni bagwi chini oro Bubagrani netritwe chwng tabuk je oro Tipra Motha khlaiwi chwng chini o amchaini rokno twiwi no chwng kaisa town committee khlai laikha, YTF ni town committee. Borok phak jeta tongmani, obo tabuk chwng je bachai tongmani o jaga o kotha kwbai tongmani. Abono chini somosto je chini chwrairok khatugwi no borok ano totally swbaiwi, o je swbai ha rok khibi bai ako buisa thaio nok tangwi tabuk chwng kaham khe nok nukha. Chwng aswk manya phano chwng je bongni je amal tongsak jorale chwng o nogo borok tongwi kaham kwrwng khe thangwi mannai. Boni bagwi o jaga o chwng je mannai rok o jaga chini kisa misa chwng contribution khailaima tongo. Oboni bagwi jara je contribution khainai ba jara je uddokta chini town committee borokno bo belai khe o jaga hambai rwo. Bishes khai town committee ni Sanjit tongo, secretary chini Robin, borokni netritwo bokni uddok tawui je khlai laimani, borokno ang belai khe hambai rwo. Omo hai kheno chwng tabuk chini honorable chini sir no manwi belai khe chini kha srang kukha, boni family o kunu tangnai, twinai, obo hai kunu kwrwi, bwsa khoroksa tongmani hamjwk thangjak. Bo sal bwswk buini nukhungni hamjwk phainai man phainai ba. Phaiba tini chini sir kok rwkha, tal brum no chwng bono kaisa chubanani bebosta khainai. Aboni bagwi ang ani bektigoto torof phaikhe ba chwng oro jotto o amchaini borok wngwi sir no belai khe hambai rwo. Karon chwng omo hai ekdom chukjamo bigra khangra obo hai borok rokno je chubanani bagwi obo hai khe chwng kok lai mankha chuba laimani bagwi ang jottono no kobogo omo hai kwbangma thaio no tongo. Joto ta mansak chwng omo hai khe joto jaga no chini bubagrani netritwo chwng chubalai tongo. Boni bagwi norok borok jotono no kha kaham hamjakmung yapharwi omo hai borokno chini o jorao bubagrani thansani jorao chwng jotono baksa khe chubalainani bagwi ang jotono kobogo hambai. Bahai bahai khe norok chuba laikha? Puila no hambai chini media takhuk rokno. Tamo khe chwng chini YTF Khumulwng Town Committee ni hoite chwng khnakha. Bwta buphayung ai bahanok kaisa nok kwrwi obo hai khe ekdom lala thatang tongkha. Hwnkhe chwng visit khe pailaikha, nainai kubuino. Watwi rok kwlaijak, tai goi nokha he kutuk kutuk wng tongphio. Hwnkhe nai ma belai mwktwi kwlaikha purani. Hwnkhe chini Khumulwng YTF Town Committee no chwng khobor laikha, phaidi tamo khe chubalai man hwnwi. Hwnkhe chwng jar jemni kisa misa 500, 1000, 200 bai khe chini o committee rok khanglaiwi chwng uddokta nalaikha. Aboni bisingo chini ADC haphangni chini sir, Deputy CM no bo chwng sailaikha. Sir obo hai bai kisa chubalai nangno, obo hai khe chwngno kisa obo belai khe help rwkha. Bwsai chini local MDC sir bo chwngno belai khe chubachu khaikha, aboni bisingtwi chwng o nok je kiching miching tongmani no swbai laiwi taisa kwtal khainai chwng obo hai khe tin ni bera, tai tin ni nukhung khainai chwng obo hai khe tanglaikha. Aboni bagwi chini town committee rokno bo belai belai khe sikla rokno bo hambai ma rwo. Chwng obo hai khe jotono kha baksa yak baksa khainai bai khe chubaui chwng tangma man bagwi aswkno hambai, tai to aswk sakliya.